M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu oyera. Amen. Tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero lachinayi pa 8 December 2022 ndipo tikuchita chaka cha Virgo Maria woyera Wosaipa Konse. Chimenechi ndi chaka cha ulemu ndithu. Ife Akatolika tili ndi dongosolo, pali chaka ndiye pali chaka chachikulu ndiponso pali chaka cha ulemu. Chingerezi chake amati solemnity, kutanthauza kuti ndithu ndi chaka cha ulemu. Mawu amene ati awerengedwe oyamba achokera buku la Genesis mutu 3 ndime 9 mpaka na 15 nkudzalumpha mpaka na 20. Mawu achiwiri achokera mkalata ya Paulo woyera ku mpingo kwa Efeso mutu 1 ndime 3 mpaka na 6 nkudzalumpha ndime 11 mpaka na 12. Mawu a mthenga wabwino achokera mu mthenga wabwino wa Ambuye athu Yesu Khristu monga adalembera Luka mutu 1 ndime 26 mpaka na 38. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Joseph Kimu, a director a Radio Maria Malawi. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Luka. Luka mutu 1 ndime 26 mpaka na 38. Pa nthawiyo Elizabeti ali ndi pathupi pa miyezi 6 Mulungu adatuma mngelo Gabriele ku mudzi wina wa ku Galileya dzina lake Nazareti. Adamtuma kwa namwali wina wosadziwa mwamuna amene anali atafunsidwa mbeta ndi mwamuna dzina lake Yosefe wa fuko la mfumu Davide. Namwaliyo dzina lake adali Mariya. Mngelo uja adadza kwa iye nati, moni inu amene Mulungu wakukomerani mtima kotheratu, Ambuye ali nanu. Mariya adadzidzimuka nawo kwambiri mawu amenewa, nayamba kusinkhasinkha kuti kodi moni umenewu ndi wa mtundu wanji. Mngeloyo adamuwuza kuti, musaope Mariya, Mulungu wakukomerani mtima. Mudzatenga pathupi ndipo mudzabala mwana wamwamuna, mudzamutcha dzina lake Yesu. Adzakhala wamkulu ndipo adzatchedwa mwana wa Mulungu wopambana zonse. Ambuye Mulungu adzamulonga ufumu wa kholo lake Davide, ndipo adzakhala mfumu ya Israeli mpaka muyaya. Ufumu wake sudzatha konse. Koma Mariya adafunsa mngeloyo kuti, zimenezi zidzachitika bwanji, popeza kuti sindidziwa mwamuna? Mngeloyo adayankha kuti, Mzimu Woyera adzakutsikirani, ndipo mphamvu za Mulungu wopambana zonse zidzakuphimbani. N'chifukwa chake mwana wodzabadwayo adzakhala woyera, ndipo adzatchedwa mwana wa Mulungu. Onani m'bale wanu uja Elizabeti nayenso akuyembekezera mwana wamwamuna mu ukalamba wake. Anthu amati ngosabala, komabe uno ndi mwezi wake wachisanu ndi chimodzi. Pajatu palibe kanthu kosatheka ndi Mulungu. Apo Mariya adati, ndine mtumiki wa Ambuye, zindichitikire monga mwaneneramo.
ndipo mngeloyo adamsiya. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndalongo okondedwa, tiyambe ndikufunirana chaka chabwino, chaka chopambana kwambiri ndithu, chaka cha tanthauzo, chaka chimene chikukhudza ulendo wathu wa kuchipulumutso, chikukhudza ulendo wathu wa chikhulupiriro. Kuti ndinene zoona ndisabise, ndili ndi zambiri zoti ndikanatha kuti ndigawane nanu. Abale anga okondedwa, apa tiyankhuleni Ambuye pa nkhani ya chaka cha lero, chifukwa muli mfundo zambiri zimene titha kugawana. Utha kukhala ndithu mbindikiro watunthu, mulungu watunthu tikusinkhasinkha za chaka chimenechi, Virgo Maria woyera wosaipa konse. Koma chifukwa cha nthawi ndangosankha mfundo zitatu zoti tigawane. Ndipo mu mfundo zimenezi ndikufuna kuti nditsindike makamaka mfundo yayikulu, tinene kuti phunziro lalikulu limene ifeyo tikuliphunzira kuchokera ku chaka ichi cha Virgo Maria woyera wosaipa konse. Phunziro lake lalikulu ndi lakuti tayitanidwa kuti tikhale woyera mtima. Inuyo ndi ine tayitanidwa kuti tikhale woyera mtima. Basitu ndiye mfundo zitatu zimene ndikufuna kuti nditsindike pa chaka chimenechi cha Virgo Maria woyera wosaipa konse ndi izi. Mfundo yoyamba ndikuitenga ku mawu oyamba amene tawerenga ochokera m'buku la Genesis, makamaka nkhani ya kuchimwa kwa Adamu ndi Eva pamenepo. Koma makamaka mawu aja akuti ndili maliseche. Mfundo yachiwiri ndimene tikuitenga mawu achiwiri amene tawerenga kuchokera mkati ya Paulo woyera kwa Efeso, pamene Paulo akutsindika kuti ifeyo akhristu tinayitanidwa kuti tikhale woyera mtima. Ndi pamenenso tatenganso mutu wa ulaliki wathu. Ndipo mfundo yotsirizira ndi mawu a Amayi Mariya, Luka mutu 1 ndime 38. Ndipo mfundo imene ndikuyitchula inde wa Amayi Mariya, fiat pa Chilatini, inde wa Amayi Mariya akhalenso inde wa inu ndi ine. Tiyambe ndi mfundo yoyamba, kuchimwa kwa Adamu. Mwachidule tikuona kuti Mulungu anapatsa ufulu oti atha kudya chipatso china chilichonse, koma chimodzi chokha Satani asadye. Koma ufulu uja adawusakaza, adawuwononga, chifukwa anachita zotsutsana ndi zimene Mulungu anawuza kuti achite. Poyamba anali woyanjana ndi Mulungu, anali abwenzi ndi a Mulungu. Koma atachimwa iwo wokha anathawa ndi kukabisala. Mwachidule tinene kuti ndi mmene zimachitikira inuyo ndine tikachimwa. Inu ndine tikachimwa timakhala ngati takanukana ndi Mulungu, timamufulatira Mulungu, timathawa, timamusiya Mulungu. Ndipo tamva mawu amene tawerenga a mu Genesis kuti Mulungu anamba kwa sakasaka chauta adamuyitana Adamu uja kuti kodi uli kuti? Adamu adayankha kuti ndinakumvani m'mundamu ndipo ndinaopa, ndiye ndinakabisala ntaona kuti ndili maliseche. Mulungu adamufunsa kuti kodi adakuuza ndani kuti uli maliseche, kapena wadyatu zipatso zija za mtengo uja ndidakuuza kuti usadye uweti? Eya, ndi pamenepo tidziwe
kuti pamene ife tachimwa, pamene ine ndachimwa, pamene inuyo mwachimwa, timazisandutsa amaliseche. Chifukwa timachotsa chaulere cha Mulungu mwa ife, timachotsa chovala choyera chimene Mulungu wativeka kuti tikhale oyera mtima ngati mmene iye Mulungu alili oyera mtima, timasanduka amaliseche. Koma vuto limene lilipo ndilakuti ena ngakhale achimwe saona kuti achimwa ayi. Ena ngakhale achimwe saona kuti ayi apatu ndasanduka amaliseche pamaso pa Mulungu. Vuto limakhala pamenepo. Komanso tithokoze Mulungu kwa ife amene tikasanduka amaliseche timachita manyazi ndipo timachita zotheka nsanga kuti tivekedwenso ndi kudzera mu sakramenti lakulapa. Chaka chimenechi chili bwino kuti chagwa mu nyengo ya Advent. Nyengo semene kutipempha kutembenuka mtima kuti tidikire mpulumutsi amene akubwerayo, asatipeze tili maliseche ayi, asatipeze titabisala ayi, koma atipeze tili oyera mtima. N'chifukwa chake tikuti mutu wa ulaliki wathu lero ndi wakuti tayitanidwa kuti tikhale oyera mtima. Pa phunziro lachiwiri limene talisankha maphunziro ambirimbiri amene tikanatha kugawana pa chaka cha lerochi ndi lomwelo lakuti inu ndi ine tayitanidwa kuti tikhale oyera mtima. Ndipo Paulo akunenetsa mukalata yake iya kwa Efeso, akunena kuti Mulungu asanalenge dziko lapansi adatisankhiratu mwa Khristu kuti tikhale oyera mtima ndi opanda cholakwa pamaso pake. Chifukwa chotikonda adakonzeratu kuti mwa Yesu Khristu atilandire ngati ana ake. Choncho inu ndine chitanidwe chathu choyamba ndiye kuyera mtima. Msonkhano wa Vatican wachiwiri udanenetsa Chingerezi chake, document yake akuti universal call for holiness. Universal call for holiness. Ndikuti tonsefe chitanidwe chathu choyamba chapa dziko lonse lapansi ndikuti tikhale oyera mtima. Ine amene nayitanidwa kuti ndikhale wansembe ndikuti kudzera mu nsembe ndikhale oyera mtima. Kudzera mu sistere mukhale oyera mtima amwali. Kudzera mu brother mukhale oyera mtima achimwene. Kudzera mbanja mukhale oyera mtima achimwene ndi achemwali. Choncho zitanidwe zonsezi palibe chitanidwe choposa chinzake ayi. Tonsefe tayitanidwa kuti tikhale oyera mtima. N'chifukwa chake palibe chifukwa choma tsutsana, choma kanganirana zazi. Ifeyo ngati tinayenera kumalimbana kuti tikhale oyera mtima. Osati kuti auja anyozeke, auja aonekeke osatha, auja ayaluke. Zopanda zimene tizazisiyaso pa dziko lapansi pano. Koma kuyera mtima ndiye chuma chathu cha mtengo wapatali chimene tizatinyamula kupita kumwamba. Ndipo mfundo yachitatu tikuyitenga mu Uthenga Wabwino. Makamaka pa Luka mutu 1 ndime 38. Pajatu palibe kanthu kosatheka ndi Mulungu. Apo Mariya adati, ndine mtumiki wa Ambuye, zindichitikire monga mwaneneramo. Ndipo mngeloyo adamusiya. Apa ndiye tikuona inde wa Amayi Mariya, inde amene akumpereka ngakhale sikuti anamvetsa zonse zimene Mulungu amafuna kudzera mu uthenga wa mngelo Gabriel uja. Koma chifukwa chakuti zimenezi walankhula ndi Mulungu, ngakhale ine mutu mwangamo ngati munthu ndikuganiza kuti kodi malamulo athu amati chani, kodi munthu mtsikana akapezeka kuti ndi woyembekezera koma kuti sanakhale pamodzi ndi mnyamata uja, kodi nimesa amangenda myala, nimesa amamupha. Zimenezo Amayi Mariya amazidziwa, koma samaganizira kuti nanga sobone zimene zikachitika ineyo zindithera bwanji. Koma chifukwa chakuti ndi Mulungu amene walankhula, ndi Mulungu amene wanena, zindichitikire monga mwaneneramo. Pa Chilatini zimamveka bwino, fiat.
kapena zichita kunena kuti kufuna kwanu kuchitidwe Ambuye. Inde wa Amayi Mariya tikuti akhalenso inde wa inu ndi ine. Tsiku ndi tsiku pamene Mulungu akutipempha kuti timtumikire mu njira zosiyanasiyana, kufuna kwanu Ambuye kuchitike, zindichitikire monga mmene inuyo mukufunira. Ndiye tiyeni tiwasandutse mawu a Amayi Mariya awa amene ali ngati pemphero. Ndine mtumiki wa Ambuye, zindichitikire monga mwaneneramo, kuti asanduke mawu a inu ndiponso mawu a ine. Inde wa Amayi Mariya akhalenso inde wa inu ndiponso akhale inde wa ine. Amen. Ambuye akhale nanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Oyera. Amen. Munali ndi ine mtumiki wanu mwa Ambuye, Bambo Joseph Kimu, ndipo ndikuti chauta azitamandika nthawi zonse. Mama